Anepdang tajung nesangwa tanü, ozü sang nungi ken tajung aten. Ayong ola aser mopung nati, ne tenüngsang ken maneni atener. Tongmesen ama sentsü balala, süngdong lidong aser alishiokotem. Kü alima ya tebur koda tajung, ne tenüngsang ken maneni atener. Koda tepelatsü iba lima na aser ni asoshi reprangdangang, pa mapa tesüngmangtsü tepelatsü tulu O Kibur. Na lir ani ajak teperi, sentsüwa shi aser tenüngsang ajak na meyong. Koda tepelatsü iba lima na aser ni asoshi reprangdangang, pa mapa tesüngmangtsü tepelatsü tulu O Kibur. Na lir ani ajak teperi, sentsüwa shi aser tenüngsang ajak na meyong. Khrista nung temeim amangba pur ajak dangi, iba anogo tulu Yisu Khrista tasü madak takok ngur shia aruba anogo tulu nung, pa temeim salem metetdaktsür adianutem, tanü anogo ya asenok ajaki metet, anogo 6 nüsür 7buba Tsüngremi meshiteta iba ya amung na ta Tsüngremi Lipok mapang nungi, Tejen Lai putu mapang nungi tenüngteta jar toktsüba anogo tulu nung, na aser ni anema toktsüba, arishi agütsüba, Tsüngremer o angatettsüsa, Tsüngremer o asenoki asen mulungjang nung tenok tenoka yutettsüsa, taküm arishi moatsüba ya asen tianglur nem tenüngsang tetushi tulu agütsüdi. Ashiba ama, tanü anogo ya temeshitetba anogo tulu lir, aser Tsüngrem chir Yisu Khrista asen jakdang aotsü, pai temoatsü agütsütsü ta asüba tamang timla tulu nung, asenok ajak iba külemdi. Kodang asenoki Anitet 16, 22, 23ji reprangdangdir, Israel nunger manna agi mesüba mapang, Tsüngremi kodaker chiyongtsü agütsüba mapang, nenok iba anogo asoshi kecha meyaki meshiteta ni külema amungtsü ta Tsüngremi lazüka toktsüba anogo tulu. Aser iba anogo nungbo tanga anogotem ama masü, Tsüngrem sentong ataloka, Tsüngremi kechi mulunger, Tsüngremi kechi süang ta aser, Tsüngremer sentong nung koda jajatsü, iba anogo nungji parnok nem alima nung pai meimba chirtem meshiteta amungtsü toktsüba anogo ka lir. Nehemia 13, 12 nungjibo kodang reprangdangdir, amungnü raksaba nüburtem asoshi temerenshi tulu aliba, Israel nungertem merenshiba, nenoki ni meshiteta mungang ta asüba anogo, iba anogo meshiteta memungtetba ajanga temerenshi tulu anguba asenoki Laishiba nungji jangja jangja dang shia angur. Anungji, adianutem, tanü anogo ya Tsüngremi pa külema, asen mulungjang ajak agi, asen tanela ajak agi Tsüngrem dak rangloker. O Tsüngrem, ni na meshiteta mungdi ta asüba anogo tulu nung, shirnoki Tsüngrem külemdir, Tsüngremi asenok nem pa temeim taochi balaka, asen nem agütsütsü tamang timla tulu nung asenoki tanü anogo ya meshiteta pa külemdi ta mezüngbuba nung ayongzüker. Tanü anogo, Tsüngrem o ka asenok den lemsatepnübaji, Tsüngrem chir Khrista, Tsüngrem chir Khrista, Mark 8, tekong 27 nungi 29 tashi to asenoki züngdangdi. Tsüngrem chir Khrista, Mark 8:27 nungi 29 tashi. Yisu aser pa nütsüngtem Kaisaria lima nung aliba Philippi aru, aser pai lendang pei nütsüngtem dang asüngdang, Nisungtemi ni ya shiba ta ashir? Parnoki pa dang ashi, Johan Baptitsüba ta, kari ashir Elia ta, aser ano tangar kari ashir ainger rongnung ka. Pai parnok dang asüngdang, Saka nenokia ni ya shiba ta ashir? Peteri pa dang langzü, Na Khristaji lir, na Khristaji lir, na Khristaji lir. Kaisaria Philippi, iba ya Roman nunger tejen yimti koba anü olen tip Hermon tenem anasa. Aser Jerusalem nungi mile 63 shi pila or aliba yimti ka. Jerusalem nungi mile 63 tashi pila or aliba yimti ka ta Laishiba nungji asenoki angur. Yisui pa nütsüngtem dang lendang, kenyongi meimlaba mapang ka nung, item otem ya asüngdang. Nütsüngtemi Yisui item ya asüngdangtsü ta kodanga danga parnoki meimla. Aser iba meimlaba mapang ka nungji, nisungtem ya ni ya shiba ta jembia nenokia angashi. Nenok senü sempong dang, kidang alidang, tangar public nungi, nenokia ni ya shiba ta jembia angashi aka ta asüngdangba otsü ka. Idangji nütsüngtem to raktepa, O, tesayur Rabbi, na ya Johan Baptitsüba ta karibo ashir aja. Na ya Johan Baptitsüba ta ashir ato. Johan Baptitsüba tanaben mi paru amai. Na ya Johan Baptitsüba ta ashira. Anungji na ya Johan Baptitsüba na? Johan Baptitsüba ta nüburtemi onok dang ashir. Ano karibo, na ya Elia ta ashir. Elia ingera ta ashir. Aser na ya Elia ta karibo onoki teti jembi angashir. Aser ano tangar kari ashir, ainger rongnung na ya ka ni ta nüburtemi na otsü jembiba ya onoki angashir. Nütsüngtem dang Yisui tangar nungi angazükba otemji agüji, aser parnok tangatetba agüji ta metetnüba mapang ka nung, Johan Baptitsüba ta kari ashi, kari Elia ta ashi, kari ainger rongnung ka ta ashiba asenoki angur. Anungji Yisu Khrista temulungjang nung tangsüngdangba jenti bener maneni Yisu Khristai nütsüngtem dang yamai tanaben asüngdang. Kü temeim nütsüngtem, nenoki jungjunga dang angang. Kü temeim nütsüngtem, nenoki jungjunga dang angang. Süra, nenokia ni ya shiba ta ashir? Peteri jet ta noktaker yamai langzü. Na taküm Tsüngrem chir Khristaji lir. Na taküm Tsüngrem chir Khristaji lir. Peteri kenyongi aramesor noktaker Yisu Khrista dang yamai langzü, na taküm Tsüngrem chir Khristaji lir. Yisui Peter dang ashi, na tepelatsü tulu, Simon Peter, kechiaser alishi aser azi ya meshitettsü. Saka kotak nung aliba Tebu Tsüngremi ne dang jungkai adoka sayuogo. Alishi, tanela madeni, na taküm Tsüngrem chira ta ne tebang agi adok masü, Simon Peter. Saka Tanela Temeshi, Tebu Tsüngrem tatemba koba tangatetba lir, iba jagi ne dang rakpoka shiogo ta. Asenoki yangji nütsüngtem aser kümtetdakba Yisu Khrista parnok pa indang nisungtemi kechi ashir, aser parnok ya kechi ashir ta jembiteba asenoki angur. Yisui metetnüba tongtibang tibaji, pa den anogo tokshia jajaba nütsüngtem, pa den teti associate sa aliba nüburtem, nenokia ni asoshi kechi kuli asütsü ta Yisu Khristai tongtibang tiba metetnübaji liasü. Iba mapang nung, nütsüngtem rongnung Peteri, Simon Peteri, tesüngmangtsü ka nung, taküm Tsüngrem chir Khrista Yisuji na lir ta langzübaji, tanela ajanga pa den jembiba asenoki angur. Yisu Khrista alima nung alidang, pa nütsüngtem den inyaka jembia jajaba mapang, ibai jembiba ya tongtibang tiba rongnung ka lir. Yisu iba nütsüngtem dang, koma koda lir aji meteta liasü. Pa nütsüngtem koba tia ka nung lir pai metet. Item nütsüngtem ya koba tia ka nung lia pai aja, pa den koma alir, aser kechi inyaker, ibaji Khristai metet. Nisungtem alishi nung alirtem nem, pa Khrista ja ta kuli tejangja metetdaktsünüba ja liasü. Saka pa sülen anidakba pur jagia, ni atema ya, Khrista atema ya, item yagia kechi kuli asütsü, ibaji metetdaktsünüa liasü. Nüburtemi kechi ashir aji masü, saka nenok asoshi ni ya kechi ta asübaji, pa nütsüngtem nem pai jangja jangja metetdaktsünüba asenoki yangi angur. Aser nütsüngtem dang kanga dang pai nendaka shinübaji, ni Alpha aser Omega, tetenzük aser tatembangji ni lir. Kü anogo shiranger ka yipten anasa Yisu Khrista noksa tuluka yua liasü. Ni iba shiranger dangji, o, adianutsür, kechiba iba noksa ya na anasa yamai ayur ta ni la dang asüngdang, la kanga dang shiranger, kima yimdong mesenzüteter, ayazüka moteter tashidak agi, saka la pela pela yipten nung mejanger aliba mapang ka nung, kechiba adianutsür, iba noksa, Yisu Khrista noksa ya na anasa ayur ta ni asüngdangdang, lai yamai langzü mezüngbuba nung, iba Yisu noksa yagi ni tasü idaktsür aser lemla lemla kümdaktsür ta langzü. Hallelujah. Tanabuba nung, joko tain kümer, tenla kidangi moteter, saka Yisuji kü kümtesang ta ni amanger ta lai langzü. Asembuba nung, Yisu Khristaji taküm aliba Tsüngrem, pai ni kotaki anitsü ta, Kuli tejangja 3, Kuli tejangja 3:40, iba adianutsür, la yipten nung, joko tasütsü amai ondaka liaka, lai Yisu Khrista noksa tejangja, la yiptenbang nung madaker, la kuli sa mejanga aliba ni kü mulungjang nung tetidang bilemteter. Kodang asenoki Kolosi tapu 3 tukong 16 to züngdangdir, Khrista oji talubusa nenok dak lidakjang. Tetezü, rongsen ama Khrista oji nenok dak mongdakjang. Tanü, Naga kin, Naga nunger tia reprangdangrabang, Naga nunger Khrista asoshi ta nangzükba kuli raksaogo. Nagaland for Christ ta asüba ama toker jajaba kinji asenok lir. Naga kini Khrista mejangjaba kuli jenti dang kar, item rongnung tongtibang kar. Mezüngbuba nung, ochi mashi, government lenirtemi anir, lokti ajak nung ochi maka. Ochi tezülen yutsür, ochi masüba nung jajaba nüburji Naga nunger kümogo. Tanabuba nung, telongjem maka. Telongjem indang, jembiba agi lakteta jembiba mapang. Saka, tejembir dang ashi, lokti nungbo, kija taküm nungbo, telongjem kecha maka. Arogo lokti tentet ajak nung, telongjem raksaogo. Telongjem maka ya kümba, inyakyim nung jenti dang ataloka arudaki. Ochi mashi den telongjem makaji, temenen agi sünga kümogo. Naga nunger Khrista asoshi ta asüba joko samadaktsüogo. Tasembuba nung, nisung rongnung temeim kenyongi maka. Kibong nungi tenzüker, nisung rongnung temeim maka. Pezübuba nung, pei kin, pei nübur, telung nung, tebu chiteba, pei nübur, pei nübur ta jembia, pei yimtsüng, pei asoshi ta bilemba, telongjem maka, ochi mashi, temeim maka, aser pei agitsü agi sünger, Naga nunger Khrista asoshi ta asüba, ama toker aliba, asenoki tanü tensa nung jangja jangja dang kulitem angur. Khrista menangzüktepba, Tsüngrem mejangjaba, Tsüngrem sentong nung melili ta asüba kinji asen kin. Ajak nung, ajak len, Tsüngrem sentong mataloktetdaktsübaji asen kin. Kechi nüngdak inyaker, kechi wadang alima asoshi tenzüker, item ajakji noksaji reprangdangrabang, tesüngmangtsü, tesembatsü, temenen agi sünga kümogo. Yisu Khristaji kibur ta asüba kuli mejangjai kümogo. Pei mulung ka agi alir timba, yashi tashi, lanur tajung ainaka, yi meim ozü agi laseta, jemseta, taküm samaogo. Lanur kibong tajung ainaka nung, aboni tsüngda kati ka anema, nüktabangdar aser kibong jenti balalulaogo. Lanur kibong tajung, arogo nung certificate tajung agia, temeshi kimba agir, tebur jungjunga aliba kibong jenti raksaogo. Ano raksatsü jenti dang anünga kar. Kibongi lokti temenen aidaktsüji, item jagi kibong nungi tenzüker, Khrista kuli süba kenyongi indoka adokji, Tsüngremi kecha kibong nung tesüngmangtsü temenen agi mapa jenti inyakba, temenen talubusa kibong nung mongdaktsüba ajanga, tanü kibongtem raksaba, lokti nung timtem adokba asen lima nung lir. Pei mulung ka agi sayutsüngir aser arogo tenzüka aliba jenti kümogo. Khrista dak rangloker aliba nübur masü, saka pei mulung ka, ni kechi apitet, ni kechi inyakner ta asüba nung ajemdaker aliba nübur jenti kümogo. Alima temeten bushia amanger jenti adokogo. Ochiba masü, truth, ochiba masü, saka shitak kümer litetba nübur jenti lokti takümtem asenok tenük agi angur. Tamanger rongnungsa ano, double standard tamangertem lir. Külena agiyonga tajung, külena tajung ta meyokteper. Ana ponglaji Tsüngrema tenzükdang le, alima nem akokdaktsü li ta asüba, nisung kati ana küma lemsar inyakba amangba purtema jenti dang kar. Temenen menabaji kecha shishia makaba amangba pur jenti dang kümogo. Tangar dak dang, tangar dak dang rangloker amanger jenti kümogo. Khrista makaba kulitemji pei sasa angateta melenshia amanger mali. Chance anguba agi, oda chance anguba agi tamanger akümba asenok rongnung lir. Mashi mashi aliba tamanger aika menüngdak. Saka Tsüngremi akinübaji, pa kuli sütsü asoshi ishika dang saka Tsüngremi teshimtetpur, Khrista taküm aliba Tsüngrema ta nangzükba pur akiner. Nisung ka dang sür nung temulungjang ana tener amangba pur Tsüngremi menüngdak. Temenen mener kecha shishia makaba tamangertem Tsüngremi menüngdaker. Pei sasa angateta melenshia amangba pur, Tsüngremi nüngdaker ashi. Oda, mapang agi bener arutsüba agi amangba nübur menüngdaki kümogo. Anungji, adianutem, kodang asenoki Abijemtsü Shin 14:12 to reprangdangdir, nisung tsüngdang shitak mesükba lenmang ka lir. Saka iba tatembangji tasüba lenmang. Taru tawa jaklen shitak mesükba lenmang dang, saka kobai yanga maor ta asüba lima ka kümogo. Ajaklen artificial, oda, tajung amai dang, tajurur ajak nisung tajung dang, jungjunga dang jembirji, tiyazü tua shitak amai dang jembirji, tamangtsü amai dang jembir. Tongtibang, tongtibang kisüng, saka nüklabo maka. Aser item sayuba sayurenji jenti dang kar. Tongtibang amai dang jembir. Tongtibang mapa amai dang sayur. Saka nükla tejangjajibo maka ta sayuba ren dang kümogo. Arogo nung tamanger aikaji tongtibang amai bilemer. Saka Tsüngremi akinba yabo tekümtet jangjar ishi ka nang nüngdaker. Lokti ainaka temenen agi sünger alidang nungibo Tsüngremi akinbaji, ishi naka dang tekümtet jangjar Tsüngrem den teti lidi ta nangzükba, timtem aremdi ta nangzükba Tsüngremi tanü asen rongnungi bushir. Temulungjang nung teti shishia aruba kaji, Tsüngrem dak amangtsü asoshi temulungjang nung teti shishia teti aruba kaji, Khrista yimsü ya asen lima asoshi tera mapet amai sa bilemer. Na aser ni asoshi Khrista yimsü ya asen nüburtem asoshi, asen arogo asoshi, asen yimkong asoshi tera mapet asü koda ta bilemer. Kechiyong, Khrista nangzükba, taküm aliba Tsüngrem ta nangzükba kuliji kecha maka. Itemji kodang shisadangdir, reprangdangang, asenok tamanger rongnungi, asen lima nungi, nisung tepsetertem onsara kümogo. Pei nübur anema inyakba nisung tepseter jenti dang kümogo. Ashi aor rakzük raktemer jenti poktetogo. Nüktabangdar jabu jarir yimjak nung lir. Pei mulungbaji Tsüngremi jembia ta yazü jenti, kuli sa jajar jenti kümogo. Pei mulung ka nung yabo ajungtsü ana ta apitebaji Tsüngremi jembia ta yazü bener jajar tanü asen lokti nung, asen arogo nung lir. Business mesükba tekülem ki jenti dang renloka aodagi, prayer center tema lapoka aodagi jenti dang, aser Yisu Khrista nüng amer ministry jenti lapoka asen yimkong nung aodagi, pei sasa dang, ya Tsüngremi mulungba asü masü, ya Tsüngremi iba maya inyakang ta ashira ta asü masür, pei sasa dang metetago saka business a mesük, tekülem kibo tekülem ki sür nung, business mesükba sarasadem dak ki, business mesükba ministry tapu balala, asen lima nung, asen yimkong nung, yamai renlokdang, asenoki inyakba mapa jagi Tsüngrem peladaktsütar südi ta tanü Yisu Khristai nütsüngtem dang asüngdangba amaji, ni ya, nenokia koma ka Naga nunger Aortemi kuli aser, ta tanü asenok dang jangja jangja dang asüngdanger. Adianutem, tanü ne taküm nunga Tsüngrem sentong ataloka alitsü asoshi, Tsüngremi mulungba ama alitsü asoshi, nai kechi inyaktsü? Kenyongi meimlaba mapang ka nung, Yisu Khristai pa nütsüngtem dang asüngdang amaji, ner kibong nung, ne taküm nung Tsüngremi nenoki ya, Naga nungertemi ya, Aortemi ya, ni ya shiba ta ashir ta asüngdangdang, taküm Tsüngrem chir Khrista jia ta asenoki nangzüktettsüsa ata lir ma? Tanü asen lima reprangdanga, nübur mangmangdaktsübaji asen lima kümogo. Tereprangtsübo nisung temeshitet tajung tajung dang, tesüngmangtsü inyaktettsü amai jembir kisüngdang, saka teinyaker maka. Tsüngremi mulungba ama alitsüba sür nung, asen sasa aliba nübur jenti dang tamang arung nung kar. Tanü asenok yamai dang Tsüngrem külema, Tsüngrem dak amanga, Tsüngrem sülen odi ta asenoki merangrabang, asenok tamakoktsü asütsü. Taküm Tsüngrem Khrista Yisu dak rangloker. O Tsüngrem, kü taküm ozü kibong, ozü yimkong, ozü arogo, ozü lokti melenshijang ta mezüngbuba nung tatok nangzüker, Tsüngrem pushishitsüba mapang tajunga ta asenoki tanü iba anogo tulu amungnü nungi tenzüker ano, taküm jenjang iba ya asadanga Tsüngrem dak rangloker, Tsüngrem den teti tatemaka jaja yonga aotsü. Tanela nung asen denshi tulu bener Tsüngrem ket nung asenoki taküm bendanga agütsüdi ta, iba Tsüngrem o jagi asenok den jembir. Shirnoki Tsüngrem o angashiogo, tianglur Tsüngremi asenok ajak moajang. Asenok den sarasademdi. Tamatiba nung aliba taküm Tsüngrem, nai moatsüba iba anogo tulu temeshi amungnü, na chirtem shirnokisa ne o angashiogo. Kibuba Tsüngrem nai nisung shia mulungjang nung maneni dang jembiang. Iba Tsüngrem o ya talubusa ozü mulungjang nung mokdakjang ni ta, na tesüngmangtsü Tsüngrem dak tanü anogoa na dang taochi meshia, ozü tamakoktem na dang nangzüka, teyari meshiloka dang, na yonokdak ano maneni dang aochiang ni ta, Nazareth nunger Yisu tenüng nung, Tebu Tsüngrem dang taochi teyari meshia dang sarasademer ako. Maneni Kibuba Tsüngrem na yonok den tenang ta, Yisu tenüng nung Tebu Tsüngrem dang sarasademer, Kibu Tsüngrem item ajak nung ne sentsü wangshia asoshi dang sangma. Amen.